Tere õhtust! Tere õhtust! Tere õhtust! Tere õhtust, head vaatajad! Aeg on üle vaadata tänase päeva olulisemad sündmused. Selliselt alustasime uudiseid veel Tallinna televisiooni aegadel 13 aastat tagasi. Täna kanname eetrisse viimase Tallinna uudiste saate. Teemad on teie ees. Alustab Kopli vabatahtlik päästekomando, kus on tagatud päästetööalane baasvõimekus. Ankru 12 asuvast ajaloolisest Kopli tuletõrjehoonest saab Tallinna vabatahtlike päästjate keskus. Tallinn tunnustas eelmisel aastal eeskujulikult restaureeritud ja korrastatud ajalooliste hoonete omanike, arhitekte ja ehitusettevõtteid. Täna avatud Kopli vabatahtlik päästekomando jõuab Poolsaarel õnnetuspaika 5-6 minutit varem kui lähim päästemeeskond. Ning on seega oluline tugi riiklikule päästele. Komando tegutsemise üks oluline siht saab olema ka uute vabatahtlike värbamine ja koolitamine. 4 kuud seisis Ankru 12 asuv ajalooline päästehoone tühjana, kuna seal tegutsenud komando valitsus otsusega suleti. Tänasest alustab seal tegevust Kopli vabatahtlik päästekomando ning piirkonnas on elupäästevõimekus taas tagatud. Ta on väga hea abiline riiklikule päästele, nii nagu igal pool on vabatahtlik meie väga oluline lüli ühtses päästevõrgustikus. Kopli väljasõidu piirkond on väga suur, isenesest siin elab palju elanikkonda, siin on tööstuspiirkond, siin on vesi ümbritseb, mis põhjustab oma ohte. Et kindlasti on Kopli vabatahtlik komando õiges kohas ja väga vajalik. Võib juhtuda seda, et reageeriv päästeressurss Lilleküla komandos, Kesklinna komandos, kes just tuleb see Kopli poolsaarele, jõuavad lihtsalt 5 minutit hiljem siia või 6 minutit hiljem ja lihtsalt tulekahju on võtnud palju suuremat võimsust. Ja selle tagajärjed nii inimelule, varale võivad olla palju raskemad. Töökomandos on korraldatud nii, et korraga on valves 3 päästjat, autojuht, autovanem ja päästja, kellel kõigil peab olema sukeldumisvõimekus. Kopli komandos teeb kaasa 39 vabatahtliku päästjat, kes on 22 tunnistes valvetes graafiku alusel. Osa vabatahtlikest on kutselised päästjat, kes põhitöö kõrvalt kogukonna turvalisusesse vabast ajast panustavad. See vabatahtlik töö annab? Hea enesetunde. Teha midagi ära, olla hea meeskonna liige, ja panustada kogukonda. Tallinna eelarvest panustatakse tänavu Kopli vabatahtliku päästekomando tegevusse 400 000 eurot. Riigi poolt on päästeauto, varustus ning komando tegevuse tasustamine. Tallinnal on hea tava tunnustada neid majaomanike, arhitekte ja ehitusettevõtteid, kes on eeskujulikult restaureerinud ja korda teinud mõne ajaloolise hoone. Vaatame üle selle aasta tunnustuse saajad. Kõrgete Nõmme mändide all laiuv miljööväärtuslik maja Kurni 14 kinnistul rajati 30-ndatel esimese vabariigi aegsete Eesti kaupmeeste poolt. Tänavu tunnustas Tallinn maja silmapaistvate restaureerimistööde eest 1000-eurose preemiaga. Selle projekti nagu kõige esimene eesmärk oli meil säilitada kõike ajaloolist ning käisime läbi kõik arhiivid, et leida kõik ajaloolised elementid ja taastasime need. Et näiteks silmale hästi nähtav on esimese korruse aknaluugid, mis olid nõukogude ajal hävitatud ja suutsime siis leida esialgse projekti. Kui me siia tulime, siis me saime aru, et see on täielikult idüll, Nõmme idüll, kus siin elada ja olla. Idülliline on ka tunnustuse pälvinud maja Koidu tänava nostalgilises rajoonis. Hoone on ehitatud aastal 1903. Tegemist on Lenderi majaga, kus on siis nagu ütleme, tänava poolt peaks ta olema autentselt taastatud, aga nullpunkt oli siis selline, kus olid ruudukujulised aknad pandud, plastik aknad, et midagi, mis täna siin näha on, näha ei olnud. Et taastatud sai ta siis selle originaalprojekti järgi, mis Tallinna linna arhiivis on alles. Linn tunnustas tänavu kokku 44 omaniku, arhitekti, ehitusettevõtet või meistrit eelmisel aastal 21 objektil tehtud restaureerimistööde eest. Kultuurimälestise valdkonnas pälvis tunnustuse hoone aadressil Suurkarja 12. Seda just tänavapoolse fassaadi suurepärase ja tundliku restaureerimise eest. Mis siin vanasti oli?
Vannas oli nagu paaris maes on, vot siin on vahesein oli ja seal on pikk ajaline ajalugu ja seal oli pommitatud 1944. aastal oli pommitud jäänud ainult esimene korrus seinad ja kelder. Teised asjad uuesti tehtud. Esimesel juunil tähistatakse rahvusvahelist lastekaitsepäeva. Statistikameti andmetel elab Eestis kõige rohkem 13-aastaseid lapsi, kõige vähem aga allaaastaseid. 900 mudilast, 90 lasteaeda ja 270 täiskasvanud saatjat olid aga täna kogunenud Tallinnas Vabaduse väljakule taaskord maha pidada Tallinna lasteaedade kolmas laulupidu pealkirjaga Laululinnu teel. Lasteaia laste laulupidu nimega Laululinnu tee on ettevalmistatud mitu aastat. 2022. aastal toimus uute laulude konkurss. Jüri esimees oli helilooja Priit Pajusaar. Selle tulemusena said lasteaiad juurde 7 uut laulu, mis tulidki esma ettekandele Vabaduse väljakul. Aga mis veel lapsi õnnelikuks teeb? Peale suve, päikese ja kohe-kohe algava suve vaheaja. Kui ma olen basseinis ja reisil. Olla kodus ja mängida sõpradega. Sama. Mulle meeldib suvel sõita ATV-ga. Mulle meeldib suvel laulda. Mulle meeldib suvel tantsida ja laulda. Mu väike vend. Minule meeldib suvel lilli korjata. Ja mulle meeldib kõigel lahedamaid puusi vaadata. Koorijuht ja dirigent Raul Talmar ütles, et selle koosseisuga võiks täitsa vabalt suurele laulupeole minna. Tase on lihtsalt hämmastav. See on ju täiesti uskumatu. Natuke imelik nagu isegi öelda, et see on üks paremaid koore, mida ma olen juhatada saanud. Aga mida see laul siis lastega täpsemalt teeb? Miks on hea laulda? Teeb õnnelikuks ja meeldib laul. Et seda, et sellega saab julgust juurde, teeb õnnelikuks. Teeb rõõmsaks ja õnnelikuks. See on hea elu. Meeldib. Teeb targemaks ja mõtlikuks. Väga hea laul. Tahaks, et süda oleks. On 1935. aasta 9. oktoobri hommikul startis Helsingist vesilennuk Tallinnasse, kuid sihtkohta ei jõudnudki. Junkers F-13 jäi toona kadunuks. Nüüd on omaaegse õhusõiduki asukoht teada ja vrakk üles filmitud. Tallinna laht peidab endas arvukalt saladusi. Siin on uppunud laevu ja lennuki vrakke. Tasapisi hakkab aeg kõike uurijatele välja andma. Junkers F-13 kuue inimesega pardal kukkus tihedas udusenne Tallinnas maandumist alla ja lebab siiani 75 meetri sügavusel. Vrakki leidmisele aitas kaasa toona ajakirjanduses kirjutatu. See lennuk oli juhuslikult selle esimese valitud ruudu praktiliselt keskel. Kuigi alguses ma nagu ei saanud aru, et tegu on lennukiga sellepärast, et ta on üsna vana vrak, ta on üsna lagunenud, temast ei ole väga palju alles. Lenduva muda tõttu ei osatud vrakile algul tähelepanu pöörata. Eemal lebas kahelabaline metallis propeller ning see andis kinnitust, et tegemist on just Junkers F-13-ga. Alguses selle sonari pildi peal tundus, et võib-olla on mingi rügi torunnik, kes seda teab. Ja ta jäi meil nagu väheke nagu kõrvale, sellepärast oli muid tegemisi. Aga siis see aasta otsustasime minna kontrollida, et ja seal oligi. Vrakk on Tallinnast Helsingisse viiva laevatee ääres, ent üsna viletsas seisukorras. Sõidavad Tallinnast Helsingisse, siis laevad mõjuduvad Tallinna madalast. On Tallinna madalast umbes 3 miili kiirde suunas. Asukoht on kindlaks tehtud ja vrakk filmitud. Kas on plaanis midagi sügavusest ka pinnale tuua? Ma esimesel pilgul minu hinnangul, et sealt ei ole nagu mõtet midagi nagu puutuda hetkel. Mis tast edasi saab, eks seda otsustab üsna palju ka Soome pool, sest ikkagi AROÜ, see on ikkagi praegu ka Soome või nii-öelda omand, kuigi Eesti majandusvetes.
Vesilennukitel oli omal ajal kaks maandumiskohta, üks Ülemiste järv ja teine lennusadam, kus asusid vesilennukite angaarid. Taaskasutus on moes ja miks mitte soetada uue jalgratta asemel hoopiski kasutatud ratas. Selleks avaneb võimalus juba eeloleval pühapäeval traditsioonilisel jalgrattaladal. Need jalgrattad siin lähevad pühapäeval müüki ja Glenn, kes on nende rataste eest hoolitsenud, on need teinud täiesti sõidukorda. Pääskülas tegutseb Glenn Green juba aastaid vanade, õigemini kasutatud ratastega. Ta ütleb, et hea ja hästi korda tehtud ratas peab vastu inimese eluaja. Ja edasi on nad saanud siis täishoolduse. Kõik jalgratad on lahti võetud, kõik katkised detailid on vahetatud, on korralikult määritud, kokku pandud ja reguleeritud uuele kasutajale kasutuskõlbuks. Kõik rattad on erineva hinnaga, alustades laste jalgratastest, mis on seal 150 euro juures ja lõpetades juba päris profiratastega, mis on teisel ringil on kuskil 400-500 juures. Et kogu see vahemik on hinnaga täidetud. Pühapäevasele rattalaadale toob Glenn umbes 20 korda tehtud ratast. Nendele annab ta ka garantii. Rattalaad toimub Kalamaja ja Kopli piiril Arsenali keskuse parklas. Ja tegelikult ei peaks heituma ka sellest, et kui ei ole nüüd kuhugi teada antud, et võib vabalt tulla pühapäeval kohale, rattale hinna külge panna ja läheb müügiks. Kindlasti on kohal ka ettevõtted, kes pakuvad remonti ja hooldust. Nii et kui ostate sealt ratta, saab kohe koha peal üle vaadata. Ma tean, et on Kalamaja rattapood ja Velomarket, kes kindlasti seal koha peal ka juba pakuvad seda, et vaatavad ratta üle. Arsenali keskus aitab laata korraldada, andes selle tarbeks oma tööstuse tänavapoolse parkla tasuta kasutada. Seepärast ei pea ka müüjad ega ostjad midagi maksma ja laadale võivad tulla ka üksikisikud oma kaherattalist müüma. Rõõm on teatada, et Tallinna vanalinna päevad tulevad taas ja võtavad linna südame üle juba loetud päevade pärast. See tähendab, et tutvuda saab nagu ikka vanalinna põnevate lugudega, nautida erinevaid etteasteid ning näha isegi tantsulahingut ja nüüdist sirkust. Vähem kui nädala pärast algavad Tallinnas taas vanalinnapäevad, mis toovad mitmeks päevaks linna ajaloolisesse südamesse ligi 300 erinevat üritust ja kontserti. Harju tänava pealaval saab tasuta kuulata nii Puuluupi, Villem Trillemi, Kaisa Link Thingi kui ka paljude teiste armastatud artistide etteasteid. Meie oleme vanas headuses. Kohal sellised täpselt nagu me oleme, marutame, jaurame, räägime lolli juttu kell 2 päeval. Suurepärane. Nii et kes julgeb, lastega võib ka mööda jalutada. Kuigi mõned laulud võivad olla roppud, siis lapsed ei saa aru. Seda ma garanteerin. Pärast nad võivad küll küsida ja siis lapsevanemad peavad selgitama. Vanalinna päevade teemaks on sel aastal loovuskaitseala ning lisaks ajaloolistele ekskursioonidele ja töötubadele ning kultuuriprogrammile on kavas ka nii mõndagi uut. Näiteks on esmakordselt sel korral vanalinna päevadel esindatud tänava kultuur spordi näol ja seega saab Raekoja platsil näha dance battle'it ehk tantsulahingut. Ise ma arvan, mis võiks olla suur tõmbenumber, on nüüdistsirkuse etendus, mida samuti ei ole vanalinna päevade raames olnud, on ka pealaval 7. juunil kell 6 enne Puuluupi kontserti, enne festivali avamist, aga see keskendub sellisele või uurib Põhjamaa naiste jõudu, et seal on segatud Eesti folkloor ja nad läbi selle siis vaatavad ja Eesti või Põhjamaa naiste sellest väge ja jõudu. Vanalinna päevad toimuvad 7. kuni 9. juunini, kuid eelprogramm peamiselt kirikukontserditega algab juba 4. juunil. Kogu kava leiab aadressilt www.vanalinnapäevad.ee. Nautigem veel kuuma ilma, sest järgmisel nädalal läheb pisut jahedamaks. Jaanipäev pidavat olema ka päris külm. Vaatame üle järgmise 3 päeva Tallinna ilmateate. Laupäeval on vahelduva pilvisusega ilm. Õhtupoole sajab vihma, tuul puhub idast ja sooja tuleb 17-24 kraadi.
Pühapäeval on oodata vähese pilvisusega ilma. Võimalikud on ajutised vihmasabinad. Puhub kirde ja põhjatuul. Soojakraade on 17 kuni 24. Esmaspäeval tuleb pilvesilm, puhub läänekaaretuul ning õhusooja on 17 kuni 20 kraadi. See oli meie Tallinna uudiste viimane saade. Kõiki meie lugusid saate aga edaspidi järele vaadata YouTube'i Linnameedia kanalis, mis jääb avatuks. Ilusat suve kõigile! Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid! Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid! Tänaseks kõik. Ilusat õhtut!